Sihlabele phambili. Intsha yaseGqeberha ithi izinga eliphezulu lobugebengu Nelson Mandela Bay kanye nokuntuleka kwemisebenzi kuyisona sizathu esanele sokuthi bengaligubhi usuku lwentsha. Intsha ibuthene enkundleni ezemidlalo eHofsen lapho kugutshwa khona isikhumbuzo semthethweni sesifundazwe. Ndiyazibusela namhlanje silapha eWilson Stadium eGqeberha apho abantu abatsha abaninzi bephume ngobuninzi babo bezobhiyozela imini yolutsha iJune 16. Make senabo ke sekuba zithini na i-challenge abamelene nazo kwaye le mini isandoni kubo bengabantu abatsha. Kumeza namhlanje uzapha neetshomi zakho nizobhiyozela le mini. Ingaba ithini na i-challenge emelene nazo abantu abatsha? Asifili safe apha estratweni ngoba kaloku uthi uhamba estratweni kuzawuthi gqilo mntu abekubuza abenza into ezifani yabo. And ke ngoku i-challenges esizifesana nazo ungabikho imisebenzi and ke ngoku singabantu abancinci si-dropa out ngenxa ye-poverty. Wena sisi ezimuntu omtsha zithini mhlawumbi i-challenges umelene nazo apha ekuhlaleni ufuna urhulumente mhlawumbi anceda nganto ngabantu abatsha? Na i-challenges esimele nazo apha ekuhlaleni ingaske urhulumente ancedisane nathi kule nto yezimoto zimisayo like asikho safe ezi-areas zethu. Uthi umile ngakokona ukufika imoto ufika igrobhe nje iphelele emoyeni naloo nto noba ungathini. So ingaske urhulumente ancedisane nathi and njengangokuba senza ugrade 12 so ingaske sithi xa siphuma kulo nyaka zayo zibe zikhona nje ii-jobs kube khona into siyenzayo singahlali nje because loo nto siphela abanye bethu betshaya umntu azilibale noba ugrade 12 yeah. So ingaske urhulumente asincede apho kuloo nto ke. Abo abantu abatsha ababini bethetha ngale mini bayimisha ntoni kuba besithi eyona challenge banazo is issue ngakhuseleki kwindawo bahlala kuzo osibesile bafuna urhulumente banike imisebenzi xa begqiba ugrade 12 nyaka uzayo. Kodwa ngoku masibele back to nina apha e-studio.